Zaburi 119 fungu la 71 mpaka 77 nebwate lingana ororo buna na kitoranya kuba komenta kumumanya Nyasaye wetera asa okolengwa na matemo agoti ese egetabu ekenya mwakenya wa Zaburi 119 ikifungu kia 71 ntukirimboke wika mpaka 77 nabo kugenderera ningegoteba nigo yabete buya mono asende konyora emechando ose egesusuro ekiagera ayo naro agerete nara agerete nke orokereirie emeroberio yao ekikire iguna ngoteba it was good for me to be afflicted nigo yabete buya mono atende konyole mechando so that I may learn you and erinde nyale kuba nkwegera lingana lyao Nyasaye tetege tionyole mechando mago cha kwegera lakini onye tolegera na gokongo bo Kristo bwao ande kerama tamwa chire na lyo oko tekironyo elibaga wegere abande mbale bako ligere kerama mechando ya chire libaga batakire bayimukie buku bayimukie gotera bayire chinga kikwegera mono nalyo konyora bagwanza kuligereria mechando esenseye bagote abantu bakweumya mpaka banyora amarwaire buna depression abandi bagani kwengenza egekogera ekarukuna koirolere mechanderie gweye gochandete gusino umuntu gochandete buira kuna koyo nyalebinya ngoma muswati gatu muchuto chandu tikere mandi muswati gatu muchuto chandete makorobu muswati gatu muchuto chandete yani emangana yakoleta uburwaire akoleta depression igakogero akoleta uburwaire ayo monyene elibaga ukoirenga keyo lingana lya Nyasaye nikolira akolemie libaga lya Nyasaye nikolira akaroko saba Nyasaye ukura umira nene lingana dauta ngaki ekere amerete mechando ekachiti koyeligere libuna abandi karo munda ko nyore mechando tuanza ko kumulinga oyo no munyabibe goso kwarenga ngwero takali munyabibe ego ibukora ngaki bonsti bareme na bareme twaleme runo no bonene bwa Nyasaye onde tayo oranya kubaka ko tebanga nigatari ko nyore mechando gosama temwa gosama kong asenge ncharo muya uya bonde mboya sole onya koro muya lori tukanetie ogotoleka kukurwasi Yesu Kristo lakini kare mechando yake abana banyasa etakeire eguskyange amona Nyasaye nimeta abantu abange abanyolire libaga buna abange batabwate libaga lyokwegera lingana lya Nyasaye buna abange twanyolire libaga gochaga tuli kuchigotongi kebeya tuli kuchigotongi ritangi tuli kuchigotongi wasene pressure ogwete libaga blackout stage timandi blackout ngaki koro kweke usi akirende ikomunyu kwete ngaki nonye nekero nyoene estima ya ikira inga nana bogo chokwa kirende ochikobukie simi bantomba ya matukabe mbana kororokan ngikiabe ya umulero go tiete toraidan the blackout ihonga kwama akogenda kwanyora Nyasaye gokonye nonye no vira tumye vira beno burweire bwakoire sibwakoire kwanyora nga kwanyolire nkira gosino mochanda matemwa cha sole kwanyolire nkira eri kwanyolire na choko yetumia eri ndonyale kuba kogokina kemoka ene liswali zakete tweboli nke naye nga kitora ache koira neria
ekero toko bekwera ini n'abantu kwatigete maria etenteme abatabwati bagotumye kabeya botinagatangi bakobwa mbabwati mabutataya mbana obachandegete nayo omuntu ole sobora buboikire ngakyoko chako ngakyorache korwekine ngakyorache korwo mubaro chinse chigwatumye ngakigwatumyete chinsa sokwegera lingana lya Nyasaye chinsa ngigwatumyete kona kubanguza chisimu gocha ngakigwatumyete obokomugwatumyete se okukwarwali kwaisarantire tuli kotara ono ngochikotara ya magoro gabimbete yaimo kwa madenki imukia magoro bano igoro beke epiro amanyinka atahe akarobe magoro ali sarantite ngachoko tumeka chinsa kiria etayo bwate aliyo manena akokoleire ikokona kone kai magoro yanga kyabimba omuntu bano ndigereri bobe ngaibono na ngajobo komubwaru teto nyamoteyo ngakyamanga inkyo koira kinga lakini Dauti erega ko tebanga ki abantu banyasa ekeranyo lete amatempo ekeranyo lete eko gakoluligiria ogotemwa buna namangana amaya esale geko gerani gako mokonya anyole libaga yokumwegera Nyasaye mono kandi balo twaline twa magoro gosama gorako bimba gosako gwatia gosama goko uisaranse oire libaga amona na Nyasao ekora madinga ocho myoko no ali na ali toko chakonyola libaga bono libaga ko ira libaga elyo kwanza ukona kwerera kurumambia nerera mubaso nerera magoroba nerera jentaba bune ngakibono ngayo Daudi musumbo Nyasaye akoteba ngaki eyabetege siekenene kucha ensinga kusekonyoro buruiro kwisa elinde ochinda isaransa nigereri ngana lya Nyasaye ndabwateri bakakugira nyorokereri ikiaga nero yagerete nyorokereri emerubelyo lingana lyao sabina mbi the law from your mouth is more precious to me than thousands yani nga akotenga machikao lingana lyao liko kwanwa wakwanete ako gwetera selingane ese bukweto kutanga ngara maya atende kubwa kitabu ne kiveta kiri buti nyinge banda ndombanje digitora nyoranga nanomo natacheti no ankumbaro lakini omoye tora gamanyete tora ningamanyete tora ne tore yemo ne kitora 20 ine kitora ina 50 kitora ene mia yani ati manyete na skuru taketi ko kumwe na kyoga kibalete ugasoma bakoka kimanya ande to kumungaina no mwe yaba hago ibega ibekentemo amanyete ngeye ne ngasuwa kora kwa ma enene sengencho igwa yani Dauti katanga mechane kreya kitamatemu akete ere akaenyora libaga abale bibunga bwatira somutu abale pate chako mire ngana lya Nyasaye All participants are muted and they can unmute themselves. Amangana ya odigara maya kubwa gatanga nigarama ya kubwa kitora abantu banyasa ntwanja bangina ntwanje kitora bagaka ntwanje kitora abagaka ntwanje kitora bamura baiseke bantu banyasa ntwanje kitora ntwanje ko kibara abantu ntwanje tikobara kitora kobeka nimbegete nje ninkabegeta karibu ngeli terrete ni emiremo ya Nyasaye gekota natobetanga ndikaita ko karo mutango tokole emiremo ya Nyasaye
lyo monta wakali swali elyo wakeli amangana yensaro gagocha omuntu tali kona kubolya osomwele lyoka pyo nakubonale goteba tali inabwa ikinabwa tengelinga lingana emekere chando yakire karali gelinga ande neli makakwanyolire elyo tabulate bwegere lingana lya Nyasaye. Ekifungo kya 73 ligagoteba 73 amabokao naro narambombete akandosya wano magoteba ingubo ngaini erinde inyare kweorokereria machikao abantu mbaro banengani ki onyo murandi tayo bono lirolio murandi naro ya murandi tayo bono igoli olito mangana ya kongiri tukane tumurandi konole nchiri yobo mabwaka na kale kumumanya Nyasaye tukane tumurandi tukane tino muikoma chenu erinde unyale kubaga kuorokereria nigate bangaki abana banisa ni ntikira abutusabe nikagote bangaki sabina tarna amabokao narambombete akando sienche bono nigagusaba kwae agusaba ngaki give me understanding to learn your word nga kaki no nyende semechando ingobo ngaini erinde nyare kweorokereria mali ngana lyao abange baito ngotolengere tingo murandi ngero gochako tutakunere igobune nyonya atobekere seri hoteli una wanongona gotakune nyonya mbeke seri hoteli chinga kinchiro achide ike murandi ito komoiwe inga kinero simie chinchi kai nchiriko chako kora meru inga kinekaro noane bukwere kwangire kwegera tekai otegere tebuku erinde kwanyora libaka noana abacho koroko na kubateba noane karota ibaho cyangwa mago koro anje buku asikibona anje tebuku ira kwara batebili ngana kwara batebili ngana no batebili noane ke gusitira kona gokumye mbake weti Yohana Yohana isatu wasoma wese Timoteo isatu ikomnesana yani beze na sabanya sa onde mwenzi ebe no mungi no mogotu ebe no mugako mogotu ebe na musa ebe na kamwana kogane ubwateri yanda komanya ubuye bwanya sa na kwegera lingana lya Nyasaye kwa musabiro bongaini nigago kwa elinde bwegere obo mungaini enchume nakiye kogera okonyora okonyora omuntu akwana mangana ukomeki ne kweli bono soma kwenye getegana esomete no ayigoronga kya mangana yanta yegwe tayaye okwea mangana ayo no moikoko ko bongaini mboro na kingora akanelia bantu ngaki tikakona watebe bantu abantu bako gendo borandi bali bagwete sukuru yaye na Nyasaye nata kitabantu chinchome tikakogera nero neri ngale Nyasaye tikitabantu bangaini bakoli iwo bwangu ubuna Paulo na abandi wano kwanyora abantu ilingano moiko chiko kingerera sabande na mbali bali ko abaru buna babo Petro na abandi omoikano tuoru goroko chabuno molero toko chakolengana no muntu chiete agasoma ke gona masomo ngote bayaya obongaini akagwa somire abangi nambaro romanye tebata chiete sukuru
bakasobanyezaka bakonya bakamanya kwegera lingana n'abagaka yani barabangi kinchome taliye selingana lyenyasaye lyoka lakini esama ngana pakasomukima bwabo katokina Abadventista niko bakumeti buna bakumete buna abasomi n'abantu aboge ingikyalenge ko bakora bababoge esengencho babwete lijanda balinge kusabanya sabakonya abobumwaini bukutukamono linganeli banyole obonchonke banyore uvuke bukutuka inesilingana lyanyasaye anasibaanaki buna ubuke asali yanyuki noenekera obolege talime mboli wansa buna lingana lyanyasaye naseki ekogera igotoro kikutwa manyangoto bombete amachwati ande naya senseye amachara asomete masomberera akona kotanga naye bimenguliyete nabatabinga 10 korore lyagonga linde lyasomile lyakinele tomokristo chirema wiranirenga wansirege kundi yekorokanga nyasaye tayi lyagonga henri kona kotebese tibinga oh my god okubunga ki nyasaye yokokana tayo ngokwana igotura kini ninyegenete tayo ubuli kero kwanyolire lingana likomu bekamarunzi sabanyasaye akuraye wegire akuyukulire asobukaye linde unyale kuba wokunyora lingani liho abantu abo bakoirogete mbandole bagoke ikyagera nsemmere kilingana lyawo ekero ogwetera asemechana abantu mbarokonyora bakuligirreti abanyasaye akobumei akwechisemi wegere lingana akoraye haraye n'abande bakoye lingana lirakolemye erinde abantu ko bagokoligereria banyale ko barole bagoke ekyagera omusembere ky'enyasaye nasi ky'okumusembera nyasaye 75 ayo monene nimanyetenga ebina byawo ukonakye ebina byawo amangana awo nebyaboronke naendenga nigo kwande kwangeirege susuro byokondongeja kole nobweyenwa ntuti twegerenga nyasaye ngorwalege susuro nyasaye ngotemare nyasaye nkorenkara abantu igagokorenga igiraganga bwete tali agokorenga kogweri gagokorenga arorenga gyagokobeka nakiye kogara asigitabu keriya Danieli timbwatiriva ekinsa tokoso agodebanga ki bali baraleta abantu so muroberi bwogotoleka niko baranyole chingana chibisongere chingana egekogera ki barengetwe sigo bwanjani bwao isabinasa bogenderere butambe bondemye umwanjani abantu maro twanje tutolemiwe nyale batara ngakeresini nyale bakangangete bon nga kyakora kakire yani tutande ketenga abantu muntu ningwakera isini nintakwakera umuntu rakolemi muntu rakoletero gusinu inyasaye yakona koligereria isini kuma nalero nyakwambo katara ngakeresini nalero mugako yotayake sini mwana oyo ngajinga kibono ngakyabana babakale yaya tiko bwanjani bwanyasaye bogenderere butambe kukolemia kolengana buna
Nyasaye ira sole ayebuno musomboye ebono Daudi yako tabasabina sabanga ondolera mabera elinde imbe moyo jenigo ngo kereta machikao twana go tabana manyisa ekera mate mo ote mo gwachira sole oseme chando nkyo tumia chinga kikyo lingana lya Nyasaye sole ndive elyengenjene ne kubwa kidora chinzi yiga kubwa abana bawo kubwa insurance kubwa emirimo yawo kubwa inyombo kwagachanka kubwa egari yawo kubwa kene jonse okora nicyo cyandebete asikira lituko gonda utiateba nigo ya arenge buya tonanyore temechanga ekogera kanyora libaga yo kwegera muno gwagacho bwamate amana Nyasaye kumanyanga ningo kubombete kumanyanga ningo kolete bantu mbaro bakora ngaki nyatali nyarebe ngenzi na takito nyatali umwana one nasome nyatali umwana one nyatali Nyasaye nero kolete Nyasaye nigatumire umwana uinagiale Nyasaye okoire igonga no umwana ujatale kubo Nyasaye na bwati kinje choko kolete wangi bakire batangwati abana kurende Nyasaye katanga ki kumai gotwaro bungai ni bonga buno go saba Nyasaye kukonyo bungai ni wigireri ngale Nyasaye elinde unyako bakokonyo go sembeli umanyinga Nyasaye no mwegenu neba nemechando gwetere neba nerwanchira mate wajacha sole nganja sole akorenge kubu mwegenu mubwanje ni bwa butari kwera unyaye ko babokondemi ntuganye kolemi gukokuruisa abantu bande umonene ulirira nerura kolemi nerura kuweni na njeta kuweni kura kukwime yaye ukwankoli okuya nukulala kulime ya Yesu Kristo ekogera nabwita makweli Nyasaye yotongete nsekuru asikindi kitarengi ninjike musinyete akuzana ngonya ndemoyo elinde ndali obuyobo bwawo Nyasaye akokonye wetera asime cyangwa wetera abantu bamorole Yesu Kristo abantu bamorole Nyasaye abantu barorogo semeri kwawo mwana nedata Nyasaye tinta itukomenta usikurusi nasabiro mwikomo cyane manganaya ngayiko yaliyeli aba nyako bagakomenta chingu aseme iliamentire n'abana bawo chingu ekogera anene moneka tukumirana n'amatemo iro tokorengwa naitokonyora osemeri gwetu ngaikuri naitokonyora obolemu kuira tuliliva kakwegera amangana yawo uburuti bwa kare na kare murubiri bw'okutoleka ati tukweyarigani kwetera so kwiyarigana lyawo tokonye tunyaye ko batokokera ringanire tusaba Nyasaye tokonye kisemi n'ubungayi okwegera ringanire intutu yakabanya waririra buna kwata bati abantu banga
ninto mumwiko moche neka umwiko yo moche nurake nugohokera lionse naintwe kero tubwata obote gukuwegera ling'ana liago gukumanya ekikirekerenga yali tugwetera asinga kiyenge tokonye tobabegeno asabira abana babake n'abanene agwetera amakomo amanene andi baratebana buno gukwana gono umanye tayangwetera kimanye lakini anyasaye n'umanye andi nyasaye urumwiye nyasaye bubwanja konya abana baho togosemeria tukigosemeri mwanya abantu abakwera mandi batayo konye tutwara obote bukwigira ntutwika abanyene akwiriye abandi konya abagaka bantegerera abandi bamuramba iseke twensi asobwamu barani ambaye bari kanisa batali kanisa twensi asobwamu n'abana baho togosemereti nigo tugwitire mechando onyekire emeroro nigo gotwachimbwa nigo gotwagata insasi chimba bachiao twanyora obatwerero nasabire andi naro ubwatu gusaba kwabo bisi batuma amasaba abo bisi ababarwarite awetera amakomo andi batate bimuntu gekogera nabode ngonye kubwatu bokomuro jinga mwanya bantago kuigwande barago sekere andara ruwa bwati kukugamba gotebye andi nuko saba wetu biwa masaba y'abana bawo otwabere bibyeto utosibina amanyinga Yesu Kristo iteketa sumusaraba ndo twaliganya sokulima wakana kale twasabire ole tumulembe lingana lya ulirande asense yonse sitaika ali abana bawo balasise kichikowa ayigole nyasaye bwomulembe tali nyasaye bweburuburu akonye bangi banyako bakwire linkinga kichiga kwigira lingana lyawo nabo kumanya nyasaye unanyasa onye ntugo gutamira ngo turanya nyakini aligeti gututagura turendera okwigena waitu nando tokonye wikinga kiende kero turomera nasinga nchiro kogendera kwigera lingane ligali aho lide linyansu kubwa kidora linyansu kububoke linyansu kubwendagere ngiye gutyoka buya kinyama kinoru wetrasi litrezo Kristo ero mutolito amen Amen. Dia mono kegima, dia mono mokunde kana kare pubuta sengeto. Yesege penene. Petra sulinga na lio monene marogo bayare romone nago seni mono mona mone amatia ingimo. Wana ande toko irali bageli kukwali kani mokunde kane ukwani abantu asiri etalia Yesu karibu. Para berutego na bakwani lya sobu ya womunene waire buya mwansi Ndi amono waire buya sawa naye bo iko ande tinga kiti toko ira kwali kani mongina ere ninyarige somba bu manena kwani abana batatu. Vale, kuigura. Okay. Nitembea kuna stasi. Kuna saa 6 Ellen, sister Ellen nyarige kakuna kuri aliga ni sister Ellen oyo ali karibu kwani abana banyasa. Hello. Hello. Basta oyo toira mangana maya yogo semeria ekotineta amona twensi abatocha ko igulingana lyo monena bakwani wairire buya. Wairire buya. Tata bakwe. Matkons. Ndiya mona sister Ellen nyarige kwa soire.
Nyaliga kako na wasona nje ngwale kwa ngwali wakankwani hawa sana. Karibu. Kuna kubakwani kale community pole. Pole, karibu kwa Sele na bakwani libona abana bo manana Yesu bwairire mbiya muri mwanzi. Mbiya mono butukobia. Nanyo boipo. Wana unagwatabire libaga bakwani pasta kuba kuna kuyalika goso. Mbiya mono asilibaga nanje nari ukwani pasta Guto yo toragerie morogo bengia. Unena muslim nende consistent music you've grown accustomed to. 24 hours a day, 7 days a week. 7 days a week. This is your location for maximum music. I am thinking today of the beautiful land I shall reach when the sun goeth down. When through wonderful grace by my Savior I stand, will there be any stars in my crown? Will there be any stars in my crown? When I stand in the sun goeth down, when I wake with the blessed in the mansions of rest, will there be any stars in my crown? Kwa nguvu za Bwana nitafanya kazi, nitavuta roho za watu, ili niwe na nyota katika taji, Bwana anapotupa tunu. Sijui tajini mwangu kama nyota, zitang'aa kila wakati nitakapoamka katika majumba, zitakuwa nyota tajini. Oh, what joy it will be when His face I behold, living gems at His feet to lay down. It will sweeten my bliss in the city of God. Should there be any stars in my crown? Will there be any stars in my crown? When I step in the sun goeth down, when I wake with the blessed in the mansions of rest, will there be any stars in my crown? Will there be any stars in my crown? When I step in the sun
tajini mwangu kama nyota, zitang'aa kila wakati nitakapoamka katika majumba, zitakuwa nyota tajini. Alituahidi
yuko nasi hata mwisho wa dahari. Alituahidi yuko nasi hata mwisho wa dahari. Songo wikamoja Masemira bantu baito Magokira bantu baito Ense yonsi Kenya yonsi etinga Ike mioyoni Yesu aliahidi, ninaenda kuwaandalia makao yaliyo mema. Msifadhaike mioyoni, Yesu aliahidi, ninaenda kuwaandalia makao yaliyo mema. Ni furaha kwenye mji ule, Yesu pamoja nasi mbinguni milele. Ni furaha kwenye mji ule, Yesu pamoja nasi mbinguni milele. Punde tutamwona Bwana Yesu akija mawinguni, na jeshi kubwa la malaika likimzunguka. Punde tutamwona Bwana Yesu akija mawinguni, na jeshi kubwa la malaika likimzunguka. Ni furaha kwenye mji ule, Yesu pamoja nasi mbinguni milele. Ni furaha kwenye mji ule, Yesu pamoja nasi mbinguni milele. Wafu walio makaburini wote watafufuka, nasi tutapewa miili mipya tumlaki mawinguni. Wafu walio makaburini wote watafufuka, nasi tutapewa miili mipya tumlaki mawinguni. Ni furaha kwenye mji ule, Yesu pamoja nasi mbinguni milele. Ni furaha
bless this family. Together come as one. They have come